Azul fell-awen, mreḥba yes-wen. Ass-agi uɣaleɣ-d ɣer-wen s lferḥ d ameqqran i wakken ad wen-d-xedmeɣ la recette tajdiṭ. La recette n wass-agi d la recette traditionnelle kabyle, la recette n Leqbayel. Wagi d aɣrum aquran, neɣ llan wigad i s-yeqqaren aɣrum n zzit. Acu, aɣrum n wass-agi ixulef ɣef uɣrum i ntett d'habitude. Aɣrum n wass-agi xedmeɣ-as une petite retouche, rriɣ-as feggu aquran akked nneɛneɛ. Dagi tura nesɛa nneɛneɛ iqquren akked feggu. Ad ten-nesɛeddi deg uɣerbal azuran i wakken ad iftes akk yifer-nni-ines. Yerna ma yella kra n lḥaǧa n wesɣar-nni-ines, n feggu-nni neɣ nneɛneɛ-nni, ad d-yefyu sufella uɣerbal. I wakken ma ntett aɣrum-nni-nneɣ ur nettḥulfu ara, ad nḥulf i la pâte-nni, aqas nḥulf kan i leggu-nni. I leggu n feggu akked nneɛneɛ-nni, d win i neḥwaǧ daxel la pâte-nneɣ. Dagi tura nkumasi la recette-nneɣ. Dagi ad d-neddem trois bols pour un moyen. Ma d wis ṛebɛa-agi, ur ten-nettacar ara mliḥ, ad sen-nkemmel s uwren arqaq. Dagi ad s-nerr ciṭṭaḥ lmelḥ. Lmelḥ, ça dépend la quantité n wewren i txedmem. Ad s-nernu taɣenǧayt n sskeṛ. Dagi ad d-nesmir lbol-nni swayes nektay, ad d-nesmir zzit uzemmur, nnefs lbol, lbaqi ad t-nkemmel s zzit n sans goût. Voilà. Umbeɛd ad t-nxeyyeḍ arkelli, ad nxeyyeḍ lmelḥ-nni, sskeṛ-nni, awren arqaq akked le moyen-nni, ad ten-nxeyyeḍ arkelli. D wamek ad s-nesmir zzit. Dagi tura ad s-nesmir zzit-nni. Wa t-nxeyyeḍ bien s ifassen-nneɣ, ad t-nerwi mliḥ alamma tekcem akk zzit-nni daxel n wewren. Ilaq ad t-nḥukk akk deg ifassen-nneɣ, ama nḥulfa akk zzit-nni tekcem daxel n wewren. Syenna dagi ad s-nesmir wagi d feggu, ad s-t-nesmir, ad s-nernu nneɛneɛ-nni arqaq aquran. Après ad t-nxeyyeḍ akk très bien deg ifassen-nneɣ, ḥala ma tekcem akk nneɛneɛ-nni akked feggu-nni daxel n wewren-nni. Dagi tura mi t-nwala yexdem akka d takurt, ṣafi, zzit swaswa. Après ad nekkes ciṭuḥ iṣuṣa ar daxel uḍebsi, axaṭer ad t-neḥwiǧ umbeɛd. Tura dagi ad d-nawi aman, ad nebdu ad ten-nsixer ciṭuḥ ciṭuḥ, i wakken ur ɣellben ara waman. Ilaq ad nesmir ciṭuḥ ciṭuḥ n waman i wakken ad ɣ-d-tas la pâte-nneɣ swaswa kan. En plus, ad neddawar amek i wen-d-sneɛteɣ di la photo, ad neddawar kan s iḍudan-nneɣ, ur ilaq ara ad t-nerreg, sinon ad ɣ-d-iffeɣ uɣrum-nneɣ d tamtunt, mačči d aɣrum aquran. Atan ad s-nernu kan ciṭ ciṭ n waman. Ḥala ma nḥulfa-yas i la pâte-nni tebda tettemyiyi deg ifassen-nneɣ, dinna ad neḥbes aman. Mi tt-nwala tebda ad tuɣal d tabaluṭ weḥd-s, ur tt-nettarra ara s ifassen-nneɣ kan ad njemmeɛ. Mi tt-nwala tebda ad tuɣal d tabaluṭ, donc dinna c'est bon, ad neḥbes aman. Dagi ad neɛreḍ akk ad t-nejmeɛ, meɛna ilaq s leɛqel. Ma nḥulfa i la pâte-nni mazal txuṣṣ aman, ilaq ad s-nernu ciṭ ciṭ, axaṭer ma nesmar ɣef tikkelt aman, ad yuɣal d lḥaǧa wayeḍ, ad yuɣal d la recette tayeḍ. Tura dagi, mi nwala belli ka tettemlili, dagi teḥwaǧ aman. Tura dagi ad iniɣ swaswa kan, atan am akka tettwalim, ttnejmaɛ yakk akkagi. Après ad neddem aṣewṣay-nni-nneɣ, ad nerr ciṭṭaḥ ɣef le plan de travail. Ad neddem la pâte-nni-nneɣ i nerra d tabaluṭ, wa s-nerr akk sufella aṣewṣay, wa tt-neddawar. Umbeɛd ad nebda s-nettarra akk aṣewṣay, ad tt-nettqayed s ifassen-nneɣ. Umbeɛd ad tt-niṭali akk bien s ifassen-nneɣ. Yiwen ufus ad yettsiti i la pâte, wayeḍ-nni ad tt-id-yettqayed si rrif-nni, axaṭer nint tigad-agi ilaq d les techniques akk ad tissinem, i wakken ad wen-d-iffeɣ uɣrum-nwen yelha, yerna i wakken ur yettceqqiq ara akk si leryaf. Ad s-tessitim akk akkagi di ttnaṣfa s ufus, yiwen ufus ad yettsiti i la pâte, wayeḍ-nni ad d-iddawar si leryaf, ad tt-id-yettqayed, i wakken ad d-teffeɣ teḥbult-nni d timdewwart, terna ur tceqqeq ara akk si leryaf, ad d-teffeɣ akk teqɛed ack-itt. Tura aṭas ara s-yinin acimi tt-ttḥukkuɣ akka sufella. Ttḥukkuɣ-tt akka sufella axaṭer nint, i wakken les traces-nni iḍudan-nneɣ ad ten-nefasi, en plus anda yella ududan, anda yella lḥaǧa, anwa-ya anda txuṣṣ tiyita ad tt-nkemmel. Tura dagi, mi tt-kfiɣ irkelli, ad tt-ḥukkeɣ akk akka s ufus-iw bac ad ẓreɣ est-ce que dayen tqeɛɛed irkelli neɣ mazal. Tura dagi atta tqeɛɛed irkelli ack-itt, tdewwer, tura tekfa. Tura dagi ad neddem tajenwitt, ad tt-trasi kan légèrement sufella. Ilaq ara ad s-nettkar daxel, axaṭer nint, ad ntrasi des traits kan akkagi, i wakken ma yella kra neɣleḍ di le traçage-nni, ad t-nefasi. Voilà, i wakken ad tt-id-nawi teqɛed swaswa. Dagi tura atan nekfa le traçage-nni, atan ad nkumasi ad tt-negzem d tiḥjurin, ur meqqrit ur mecṭuḥit. Dagi tura mi tt-negzem irkelli, Ad neddem, ad nettaddam yiwet yiwet n teḥjurt i wakken-nni ad tent-nqad. Ma yella kra teffeɣ-d zuret, ad neɛreḍ amek ad tt-nessirqeq s iḍudan-nneɣ kan, ad tt-nessirti s yaqi kan. Yeryaf-nni daɣen ilaq ad nettqaydi. Mi tt-twayam akk tqad, dinna dayen. Dagi tura ddmeɣ-d taḥjurt nniḍen, ur tqayed ara swaswa carré, ameɛna ad tseyyim s ifassen-nwen amek ad tt-terrektifyim, ḥala ma tewwim-tt-id tqad am tigad am tmezwura-nni. Mi t-nekfa irkelli s useqɛed, ad nuɣal ad t-nesseww, ad ncɛel afurnu-nneɣ ad iḥmu à l'avance. Acu afurnu-nneɣ ma nebdu asewwi, ad s-nessenqes, ur s-nettcɛal ara mliḥ, akken ur ɣ-d-ittcaḍ ara, i wakken ad teww akk daxel, ad taweḍ tiwwin ar daxel, u ad yeww akken yelha. Mi d-uɣeḍ ciṭaḥ s wadda, ad nkumaṣi ad t-nesḥerrik, ad t-nesḥerrik irkelli deg ufurnu, sufella uṭaǧin-nni-nneɣ, i wakken-nni ur ḥerqet ara, ad d-tɛeddi akk tiwwin-nni, u ad d-teffeɣ la couleur teɛdel. Tura dagi mi d-yewwa si lǧiha-nni n wadda, ad s-nessit irkelli aman s yaqi kan, ad s-nessit i wakken-nni ad d-tɛeddi tiwwin-is, axaṭer ma yella kra neǧǧa-tt kan akkenni, ad d-teww kan di tmiṭ-nni-ines, ad d-teww kan di tyemmast-nni, yeryaf-nni ur ttewwan ara. Am akka tettwayem di la photo, ilaq ad s-tessitem mliḥ. Iwa yerna ad tt-teddawarem s turpas si kul lǧiha, bac ad d-tɛeddi akk tiwwin-ines, ad d-teffeɣ la couleur-ines, llah llah. Dagi tura, mi yewwa uɣrum-nni-nneɣ, ad d-neddem papier mouchoir neɣ aṭercun zeddigen, ad nezwi yis akk aṣewṣay-nni ineṭḍen fell-as, i wakken ad d-iban wudem n uɣrum-nni yecbeḥ. Dagi tura, ahan, newweḍ-d ar taggara la vidéo. Atan uɣrum-nneɣ amek i d-yeffeɣ, atan le résultat final. Ssarameɣ yeɛǧeb-iken. Ǧǧet-iyi like, xedmet-iyi-d commentaire. Ncallah ad t-id-tjerrbem, ur tettendemmem ara. Ǧǧiɣ-ken di lehna di talwit, a timlilit.